Yo, Chabas, yuh nuh see dat, dawg? What dat? Di gyal a lesbian, yuh know. Di gyal Tiffany. Di gyal just put pon Twitter seh she waan suck off Rihanna breast. Ooh. Mi haffi retweet dat, dawg. Retweet. But mi nuh see it. Dawg, weh deh, dawg? Dawg, mi a look fi yuh, dawg. Mi nuh see yuh. Yuh nuh deh pon mi timeline. Weh yuh a talk bout? Dawg, mi a go up mi timeline, mi nuh see yuh, dawg. Weh yuh deh, man, yuh? Yuh alright? Dawg, mi seh mi nuh unfollow yuh a second, dawg. Weh yuh a do? Man, dem man fi fool. Dawg, yuh nah follow mi, dawg. Dawg, mi nuh unfollow yuh. Fool yuh tek man fah? Yuh nuh gi man no ratings. So sick. Bloodclaat! Suppose to be mi friend, yuh know, Mike, and follow mi, yuh know, Mike. What kinda ting yuh deh pon, man, yuh? But yuh know dat serious? Mike, di Twitter serious to mi, yuh know, Mike. A bwoy unfollow mi di other day and him nearly dead, yuh know. Mike, follow mi back, man, yuh. Must start with two R. Alright. Right now. Follow mi back, man. I'm tell yuh, yuh wait pon. Dawg, yuh know dat serious, yuh know, dawg. Dawg, alright, alright, look. Look, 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 look. Since yuh like unfollow people, follow mi back right now. Yuh see mi? Mi nah chat. See dat, see dat, see dat. Mi do it, mi do it. Alright, man. Bless up, man. If anybody else violate and mi need dem, link up di man dem. Yuh see? Chabas, look, come on. Yuh see mi, yuh see, I ball tomorrow, yuh see mi? Yo, ball tomorrow, yes, sir. Yeah, man. Let's go meet in the morning, dawg. Is that word? Everything good? Yeah, man, everything good. Alright. Everything good? Anybody unfollow mi, just link up di man dem, yuh see? Come on, man. You see mi? I look for some more soldier, honey, yuh see?